Ici sous le toit était une minuscule salle oubliée. C'était un endroit délaissé que personne n'avait jamais visité. Et là, perdu au centre de ce monde solitaire était un moins de petites filles rêvant tristement de bonheur. Puis un jour le bonheur est arrivé dans l'ancien miroir usé. Soudainement est apparu un jeune garçon derrière la glace. Il disait être un magicien, et après ces mots il se mit à rire. Et j'ai remarqué que son sourire était identique au mien. Le destin a commencé à tourner et mes jours commencèrent à changer. Pourrais-je alors commencer maintenant à t'appeler mon premier ami? Et maintenant à travers ce miroir que nous touchons tous les deux, quel commence dès à présent un moment magique. S'il te plaît, dis mon nom. Cette voix que j'ai entendue venait de la personne qui me touchait. Ta main était si chaleureuse que mes larmes commencèrent à tomber. Peux-tu toujours me tenir ainsi pour ne plus jamais me lâcher? Dans ce monde isolé, j'étais toujours seule et j'attendais sans cesse encore et encore au-delà de notre miroir cette douce main. Le magicien exaucé chacun des vœux que je formulais, de guérir ma maladie pour que je puisse enfin marcher, de faire cesser cette guerre qui ne se terminait jamais. Maintenant les rires remplissaient cette salle auparavant silencieuse. Dans le passé j'ai fait un rêve dans lequel je me souvenais être dans un sublime château. La princesse n'était autre que moi. Je m'en suis souvenu soudainement de ce si lointain rêve nostalgique. Et à présent même celui-ci est devenu réalité. Tous ces nombreux vœux dont je rêvais sans cesse, tu me les as tous exaucés. Et pourtant maintenant je ressentais un plus grand qu'en moi qu'autrefois. C'était une chose qu'aucun autre ne pouvait faire. Seul toi pouvais le faire avec de la magie. Ne lâche pas ma main, s'il te plaît, ne la lâche jamais. Peux-tu toujours rester ici, être à jamais à mes côtés? Je ne voudrais le demander à personne d'autre que toi, seulement toi. Alors viens vite me retrouver, me retrouver immédiatement. Je suis si seule que je ne peux plus dormir. Ne promets pas, tu peux tendrement mon nom. C'est ainsi que j'attendrai, comme ça pour toujours. Ah, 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 la magie s'est finie trop rapidement. Et le rêve de la fille solitaire n'était plus une illusion. Je dois m'en aller, ne disparais notre pas. Notre sort s'interrompt maintenant. Ainsi je dois te dire au revoir. Ne dis pas. Alors maintenant, s'il te plaît, ne pleure pas pour moi. De l'autre côté du miroir est un monde où tout est inversé. Les deux sont là pour se correspondre à l'envers mais ne jamais se rencontrer. Je suis simplement venue te prendre ce que tu m'avais donné. Ton sourire, tes larmes, ton rire et tes sanglots, jamais je ne pourrais les oublier. Alors s'il te plaît, ne m'oublie pas non plus. Et j'espère que nous serons toujours liés. Si seulement tu pouvais rester ici pour toujours. Même sans ta magie je voulais seulement t'avoir à mes côtés. Alors viens vite me retrouver, regarde s'il te plaît. Je me sentirai encore en polissant sur le miroir usé au pied de temps. Et peu importe combien de temps je serai là, toujours et simplement. Le temps.